Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Ayam kalkun tuh? Iya. Itu ada ayam kalkun tuh deh. Itu ada ayam kalkun deh. Itu ada ayam kalkun deh. Itu ada itik juga tuh. Ada ayam kalkun tuh deh. Itu ada ayam kalkun. Coba. Oh, hai Lira. Itu ayam kalkun. Lira lihat ayam kalkun ya. Iya. Ayo teman-teman, jangan lupa subscribe ya. Ayo kita lanjut ya. Ayo subscribe. Halo. Halo berang-berang. Dilarang masukkan jari ke dalam kandang. Gigit putuskan tangan. Halo. Ayam kalkun. Ayam belum, itu ayam belum ya. Halo. Lihat. Tuh. Itu namanya berang-berang. Halo. Iya, hati. Ya, ada lihat ayam tuh. Kasih makan ayam ya? Kasih makan ayam nih. Kasih makan ayam nih. Oh, nih oma kasih dikit di tangan. Ayo. Ayo kasih makan ayam. Berani enggak? Taruh di dalam tangan. Takutnya digigit tepuk tangan dan jadi tangannya mah. Oma aja kasih. Oma aja kasih. Enggak apa makannya kasih aja. Nah, tuh kasih makan ya. Ayo, lagi. Lagi kayak ayam batik. Lagi. Nah, ayam satu lagi. Sebelah ayam satu lagi deh. Ayo satu lagi. Lira kasih. Maju ke depan. Maju. Ayo. Maju mah. Sebelah sana. Nah, ayo. Udah, ayo. Ayo kita lihat yang lain yuk. Ayo kita Jangan lihat lupa lain, subscribe ayo. ya teman-teman. Ayo. Tapi nggak boleh dekat-dekat ya sayang. Nanti digigit ya. Yo pasutin monyet dulu. Ayo monyet. Tuh, oh ini beruk namanya. Ini beruk. Hai. Sepasang. Ayo. Gini dong sayang. Hai. Nggak boleh dikasih makan itu. Ayo. Nggak ada. Ayo. Tuh ada kuda tuh ada burung deh. Kita turun ke bawah. Turun dari kuda tuh bisa. Ayo. Nih burung. Dek burung. Gak usah agak ada. Tuh ada burung. Halo burung. Namanya siapa? Halo. Tuh burung kakak tua tuh. Halo. Siapa namanya? Kakak tua. Mana apa kasih? Halo burung. Halo. Nggak kelihatan makanya dia nggak mau. Halo burung. Jangan dipegang nak. Halo burung. Halo. Tuh burung nuri tuh. Halo burung nuri. Tuh ada burung nuri. Tuh ada burung kakak tua. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Awas nak. Ayo. Tuh ada kadal burung. Tuh ada kodok. Ada ular.
hantu. Dia ada burung hantu, Dek. Ada burung hantu. Tuh. Ada kadal tuh. Tuh, ada kadal. Tuh ada iguana. Hai. Iguana makannya kangkung sama wortel. Tuh. Ada lagi yang gede tuh, namanya tegu. Tegu. Seperti kadal besar. Tuh, ada lagi tegu yang satu lagi tuh. Lagi cakar-cakar tuh dia tuh. Tuh ada yang satu lagi di atas. Lagi tidur. Hai. Ayo kita lihat. Wow. Gede-gede. Wow. Gede-gede. Iguananya. Tuh. Iguananya gede-gede. Ada yang red, ada yang blue. Ada yang iguana red besar sekali. Aduh, gede-gede, teman-teman. Iguananya gede-gede, teman-teman. Tuh, yang gede sekali tuh, teman-teman. Tuh, panjang semeter, teman-teman. Iguananya gede. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Ya, ada yang hijau, ada yang bunga, besar sekali. Yang penting megangnya jangan pendek-pendek. Iya, yang penting macam kepakaiannya panjang. Tuh, banyak kura-kura lagi dikasih makan tuh. Ayo. Kamu nggak kasih makan? Gimana mau kasih? Ayo. Nih. Ayo sini. Sini kasih makan sini. Ini kura-kuranya dikasih makan gini. Ayo. Ayo sini. Nah, sini. Sini Lira mau kasih makan kura-kura, ayo. Ayo Lira. Nah, tunggu dia datang. Ayo. Ayo sini. Sini kasih pinggir gini, kasih panjang mah. Ayo. Ini. Ayo. Ya, Lira kasih makan kura-kura ya. Tuh buka tuh. Ayo Lira kasih sayang. Kasih sayang. Nah, jangan gitu miring begini mah, pendekin dikit. Ya, enggak. Tuh. Ke bawah kasih pas di mulutnya dia. Nah, gitu. Asal jangan terlalu pendek. Awas di tangan Dede. Ayo. Ini makan nih. Oh, makan kan? Ayo makan. Ini ada di belakang nih. Sini. Ayo. Sini. Ayo sini. Dari sini kasih makan. Ini coba sini. Ini makan nih. Ayo. Dia kasih makan deh. Ayo. Iya, ayo. Makan tuh. Iya kasih makan dia. Iya kasih makan sayang. Lira kasih makan. Ya, kasih makan kura-kura. Tuh, banyak kura-kuranya. Tuh. Ayo. Makan ya. Tuh, makan kura-kuranya makan tuh. Tuh. Ini jangan masuk. Pegang saya. Ya kasih makan kura-kura kan? Pegang sayang. Ya. Ini lagi. Ayo kasih makan. Iya. Kasih makan lagi. Ayo lagi kasih makan sayang. Banyak. Ayo. Ini yang besarnya nih. Ini yang besar nih.
kura-kura nih. Ini yang besar nih. Tuh banyak tuh ya, banyak lira banyak. Ya, ayo kasih makan. Ya. Ayo nanti diputar. Ini yang besar sekali. Berani. Besar sekali. Kura-kuranya. Harus mengiringin ya, kalau dari atas ya. Nah, segini juga nggak apa-apa. Hai. Nah, dia kasih makan ya. Dia kasih makan sayang. Dia kasih makan tuh. Yang besarnya. Yang besar. Nah, ada lagi datang juga. Banyak juga. Ayo kasih makan. Ayo kasih makan banyak tuh, Dek. Ayo pura-pura. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Lupa kasih makan nih. Lupa kasih makan. Buang ke bawah. Jatuh. Dari buang banyak. Ya jangan dibuang. Hai. Ya mam, ayo mam. Ya, diambil sama dia kan. Mam tuh kan. Ayo kita cari lain lagi yuk. Yang bisa dimakan cuma satu. Ayo. Lira mau kasih makan kambing dulu Oma. Oma. Iya. Jangan di tengah. Kambing. No. Lira mau kasih makan kambing. Bagi 2 Mas. Separuhnya buat lembayung. Buat rusa. Bagi 2. Ayo, nggak apa-apa, nggak usah takut. Tinggal. Ayo, deh kasih makan kambing deh. Ayo, Dira kasih makan kambing ya. Ayo, satu lagi nak. Awas kena muka dia nak. Satu lagi. Ya. Kasih kambing kecil. Nah, udah lepas. Kasih kambing kecil sayang. Kasih kambing kecil. Kasih kambing kecil nak, kasih kambing kecil yang di bawah. Kambing kecil yang di bawah. Ayo kasih. Mana lagi? Kambing lagi, kasih kambing lagi. Yang hitam. Ore. Lagi. Lagi kasih kambing lain lagi. Ayo. Satu-satu nak. Satu-satu biar kasih semuanya. Biar kebagian. Iya, ayo. Oh, yang hitam. Iya, lagi yang coklat. Kasih yang coklat. Jadi kasih. Maju. Iya, ore. Lagi. Kasih yang kecil deh, kambing kecil deh di bawah deh. Kasih kambing kecil deh. Ya. Lagi. Iya. Itu yang belum tuh. Ya, nah, ayo kasih. Iya, awas tangannya udah lepas tangannya sayang. Lagi. Iya, lagi. Ayo. Ya, kasih lagi kambing kecil sayang. Kambing kecil belum. Kasih kambing kecil dulu, kambing kecil. Kambing kecil yang kecil. Itu ada kecil lagi yang hitam. Ayo yang kecil hitam. Kasih yang kecil hitam. Yang kecil
Yang panjang. Nah, udah kasih kecil hitam. Pegang deh. Pegang. Nyari pegang. Ya, Lira kasih yang kecil ya kan anak kami kecil ya kan yang kecil. Yang kecil. Ayo kasih yang kecil yang kebagian. Sini sebelah sini. Sebelah sini. Nih. Ya, udah kasih besar aja. Kasih besar yang kecil nggak kebagian tempatnya soalnya. Iya. Habisin. Iya. Lagi. Ya. Satu lagi. Ayo kasih satu lagi. Iya. Happy? Lira happy? Lagi? Ore, tepuk tangan dulu. Ore. Ayo kita tempatin lagi yuk. Ayo kita tempatin lagi yuk. Ayo subscribe agar aku bisa buat video yang lebih banyak lagi. Ayo teman-teman.